Tá seacht mástad is fithe san Aontais Eorpaigh. An chróit an tír is déanaí is scéalú isteach agus bin in gáfhíle sa cáirdéig. Ó hin, seachas a bheith cur le léon na mhaill, Jimmy tír a bhain. Deirtar is tsraith nua tá gúiste in fithe fithe dó, gur bé méadú an Aontais an bailachas fearr le siachan, saibhreas agus bun luachanna a chinntiú san Eorpa. Ach melin muilte an Aontais Eorpaigh go mhaill. Deich dír ar fad tá géirí bheith ina mhaillstáit faoi leathair. An Úcrán agus tíortha sna Balcán thiar ina measc. Tá rinnt critéir le cólínú ag na tíortha ar mian lámhéasa na Aontais Eorpaigh, critéir a bhaineann leis an déanlaithes, an dlí is an ceart agus cúrsaí eicnámaíochta. Is próiseas fada fadalach a bhíon an. De ghrá tógann sé breis agus deich mlíana ar thír bailríocht a bhaint amach. Tá cúrsaíos teanta a dúrascáil nua ar an dóigh a bhfuil géirí leis na tíortha éagsúla atá géirí bheith ina mhaillstáit. I gas na húcráine agus na Moldóive, máltar túsachar le caint na bailríochta, cé gur neartar go bhfuil rinnt ibre fós le déanú acu. Deirtar gur gad an Úcrán níos mó a dhéanú a dacha le ceart a Minlí, an chamalaireacht agus cuacht na nollargarcaí. Is gá bannacht na mhaillstáit go léir a fháil sula gcuirtear tús le caint na bailríochta. Idir an dálainn tá chumar an scéal gur bé Montenegro an chéad tír eile a bhainthí bailríocht amach agus gur bé an stát bag sin na Balcán thiar a bheits ar an 28 bailstáit in Aontais Eorpaigh.